FDCH prontu oferese bolsa estudu ba jornalista sira, maibé depende ba proposta ne'ebé mai husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál. Diretór Ezekutivu Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu, Júlio Aparício, hato'o informasaun ne'e iha nia knaar fatin Colmera, tersa-feira, loron 15 fulan Jullu tinan 2025. Júlio Aparício informa, FDCH iha nia planu atu oferese bolsa estudu ba jornalista sira, maibé presiza liña koordenasaun ne'ebé klaru, tanba baibain FDCH fó bolsa estudu bazeia ba formuláriu planu asaun orsamentál ne'ebé iha. Enkuantu SECOMS tenke mai preenxe formuláriu planu asaun orsamentál ne'ebé iha, nune'e FDCH bele aprezenta iha Konsellu Administrasaun atu haree no deside. Baibain, hanesan ohin ami dehan, liña koordenasaun tenke klaru. Ami tenke klaru, tenke, baibain kuandu ami aloka bolsa estudu, ami tenke haree, FPAO ne'e iha, FPAO, formuláriu planu asaun ne'e iha, planu asaun orsamentál ne'e iha, iha ami FDCH iha. Entaun, por ezemplu, institutu sira tenke mai preenxe ida-ne'e para ami hatene, oh, tinan ida-ne'e, institutu ida-ne'e, por ezemplu, SECOM, presiza ema na'in hira, ka universidade, ka ministériu ida-ne'e, ka ida-ne'e, sira presiza ema na'in hira. Depois, bazeia ida-ne'e, ami hato'o ba Konsellu Administrasaun, ami aprezenta ba Konsellu Administrasaun, ou sira dehan, oh, ami ne'e tanba osan. Depois, ba Cromos hanesan, depende osan. Maibé, ami la responde hotu, maibé, pelumenus, ami responde ninin, uitoan, uitoan. Tanba ne'e mak, kuandu sira hatama FPAO, ami bele responde. Maibé, kuandu sira mai ko'alia ho ami, ami prepara planu, ita bele tau. Ami jere iha FDCH, ida, ami entrega ba instituisaun ne'ebé hatama proposta mai, depois sira mak jere ona ba. Maibé FDCH nafatin tau matan, hodi nune'e, buat hotu-hotu tenke la'o tuir prosedur FDCH nian. Ne'ebé tenke transparénsia, tenke buka ema ne'ebé iha kapasidade duni. Tanba buat hotu-hotu ita sei haruka ba rai-liur. Se ba rai-liur, ba universidade sira iha rai-liur, entaun ita-nia kompetisaun entre estadu ida ho estadu ida. Labele haree estudante, mas dehan katak nia reprezenta, labele, tanba ami la presiza. Jornalista la presiza, entaun instituisaun sira presiza. Entaun sira mak tenke hatama proposta mai, maske sira-nia proposta ne'e ami la responde hotu. Maibé sira mak tenke hatama proposta mai, no tenke koordena ho ami. No nia mós sujere, SECOMS tenke iha transparénsia, bainhira programa bolsa estudu ne'e realiza, nune'e mós tenke buka ema ne'ebé iha duni kapasidade. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.